Hoy del Wanapix Sala 10 Zaragoza anota con el dorsal número. ¡Vamos, vamos, Torrejón! ¡Inter! ¡Inter! Gol de Wanapix Sala 10 Zaragoza, anota con el. Gol de Wanapix Sala 10 Zaragoza, anota con el dorsal. Tarjeta amarilla para el Dausà.